dua mewakili ruas perseratan. Na parjolo, pasahat hami ma mauliate godang tu damang dohot dainang na mangaringkoti pesta Natal, i ma na manomunomu ari hatutubu ni Tuhan Jesus. Renta do hita jala marlas ni roha hubereng hami, jala benarbenar do nang angka bohinta na laho manomunomu i ma hatutubu ni Tuhan Jesus. Alani i amang, sian hami, sian panitia perseratan, hupasahat hami ma mauliate godang tu hamuna di haroromuna, di kehadiranmuna. Molo binereng do kehadiran on hampir hati dohot las ni roha tapasahat ma tu Tuhan Jesus, i ma na manaringoti ari hatutubu ni Tuhan Jesus. I ma di ari na uli di borngin na denggan on. Alani i, selamat Natal ma di hita saluhutna. Horas. Songon i ma na boi hupasahat hami, mauliate ma di hita saluhutna. Selanjutnya, mewakili sian ruas ama, Amang R. Sitorus yang senior. Mewakili ama,